Posachedwa apa tikuonesani program ya Kulinji imene yachitika lero lino pa 26 February 2025 pa wireless yakanema komanso ya radio ya Times. Takhalani pompo mumvesere pamene mpulogalamu amacheza ndi mavenda amene adachitisa ma demonstrations Dzulo ku parliament, ndipo iwo wazoyankhula zawo pamene achita mademo padakali pano ndi zoti chani akhutisidwa ndi zimene ayankhidwa kapena pali zina zimene zasalira. Takhalani pompo muonere program ya Kulinji pakuti mafunso onse muwapeza mmenemo. Basi pamene ntchito za malonda zinayima stand still grinding to a halt, pamene mavenda makamaka awa ogulisa zovala zakale zakaunjika ananena kuti ayi ndithu enough is enough, ifeyo tikuyimika zinthu mutauni ino, tikupita kunsewu cholinga tionetse adindo kuti ndithu achitepo kanthu pa zinthu zimene zikuchitika pa ground. Nkhani zake nkumakhala zonena kuti mitengo ya kaunjika akuti ikukwera moyipirapo kwenekwene, akuti kumakwera mwina pa tsiku ndi tsiku, kukwera kwakeso sikunena kumasewera koma kukwera. Tikunena pano kuchokera sabata imene yapitayo kaunjika wa ana mabero akuti anachoka pa 800,000 kukafika pa 1.4 million kwacha. Ndiye kunali madandaulo kumene kuti mene zililimu business tisiya chifano pali sizingatheke kukagula kaunjika pa mitengo imene ukabikula kuti tikagulise kuti tipeza malonda, tipeza profit. Iyi si business. Sopono ikatha business imene tikatita isiya tikanika titani mukutipha boma chitani kanthu. Ndiye ayi zinachitika Dzulo mpaka mamulumuzana amene wachita ntindi cha wanthu mulilongwemo anapita mpaka nakafika ku parliament kumene nduna zingapo zinatuluka kumene ukumana nawo chapa gate pamenepo. Komano long story short zikuoneka kuti nkhani iyi yainda mwachangu kwambiri, chifukwa Dzulo lomwero tadzamva nduna ya zamalonda akulengeza kuti achita suspend ma license onse wholesale komanso retail anthu ogulisa kaunjika ameneyo. Tinamva nkhani za usiku kuti amwenye ndi anthu ena amene amagulitsa katundu ameneyo kaunjikayo avomera kuti akutsitsa mitengo kubwerera ku December, kuti kuti nzotheka mitengo yatsika kubwerera ku December, akuti iwo alonjezedwa kuti apatsidwa forex. Nkhani imene ili mbwalo wonder ndi imene itu nkhani yoti ikumaita kulondeka bwinobwino kuchokera apa kukafika apa koma ikuyenda changu kwambirimbiri. Zona zake PK ndi nkhani imeneyi ikuyenda changu. I think anthuwa ataona kuti zinthu sizikuyenda mmene amapangira business yawo, anaona kuti zinali zofunikira kuti anyamule madandaulo awo kuti mwina akapereke. Ndi normally anthu amanyamula ma petitions ngunyamula kuti akafikise kujeni, koma apparently zikuoneka kuti atatuluka wa chairperson of parliamentary committee on industries, trade and finance apo nkoma kuti alandire petition yawandana kuti yayi izi zopereka petition zinkumadikira kuti paduse masiku akuti zimakhanga zongonamizana. Lero lipano tufuna timve mayankho pompano, right? So anthu aja ndikuti sana kachoka. So nthawi za yes. And I must say kuti ndunazi ndizolimba mtima. These are brave ministers. Abwana anthu ajamena nabwera pamene pachapa awawa ndikutuluka kuti akachite nawo engage. Siza masewera nakasi kantaike na mpaka na miyala ingapo inauluka. Exactly, which is unfortunate because I think tukwena kandi engagement. Chifanga mukuza dandaula madandaula anu mukwena kuti anthu amene mukwada dandaula ajamu apase so mpate kuti akulankhulani. So I'm also aware kuti anthu ena kufuna kuti azalankhulapo anthu ajana alesa kuti iyayi usinso nkhano wa ndale ya ndeno wa ndale musalowereso po ndale tufuna kuti anthu amene angatipase mayankho atipase mayankho. So I think ndunazi zinatuluka zinavuta pamene paja kela kanatengera nano nyumba zomata kumene zino mayankhula pike zija kuti kumene tikumva kuti agwirizana kuti akubweza mitengo iyi ku mitengo imene amagula mu December. Ndi kuchokera pamenepo
amene pali mafunso ambiri kuti kuti zokhala bwanji ziziyenera kuti mpaka nazifike pamene papa why can't we see kuti I think pali ngati pali exploitation who is not in charge here to make sure kuti exploitation ija sikuchitika choncho. So pano kubwerera kungoti mafunso ayankhidwa, let's hope kubweza mitengo ku December levels kukutanthauza yani makamaka chifana nadzamva ngati kuti mmene amayankhula mwenyewe amati autati pasa forex imene ichokera kuti well ndiye kuti akuziwa aboma ine sindingathe kuyankha because I think forex maklabu nthawi zambiri timayipanga prioritize and kuli nkhani zitatu which you always say tini nkhani ya mafuta mankhwala ndi za fertilizer AIP imene madya forex kwambiri ndi I think imazafika nthawi inake priority imazalowera kumene koko komano ndiye kuti imene yafikira choncho kuti anthu awawa amene amapanga business opereka chisanzo PK kuti belo la zovala za wana kuchoka pa 800,000 kufika pa 1.4 million ndio ogulisa wakona kuti akodolo munthu chovala tu munthu sumagula daily it's not a priority so no so ndikaunjika exactly awene ukautsika ntengo so izizi so manena za mitengo ina ikumakwera daily kodi are we all in control of what is happening are we surrendering our economy to black market are we making sure that our policies are speaking to what is happening here so bali mafunso ambiri komano now coming back to this issue I continue to say kuti ndunazi zinalimba mtima bwana kutuluka kuti akakumane ndi anthu amene wawa kulankulisana miyala tinaona ndawala nditu zinaendedwa amene pachapa anthu kubwerera but all in all anthu anakumana kukambirana ndikufika pa stage imene ikuti reverting to December prices I hope by 8 o'clock. I know Ayana is there. He's gonna be telling, but by 8 o'clock, I think people can go and check. Kodi mitengo hii mahoselazi wagulisa pamene pa nangawawa maselazi wa mavenda wakhala malomwe wagulisa katundu. Yes, okay. Ndinkani yobasa chidi chifano chabwino milengo ndimene yabwerera ku December. Tsopano amene anapikula kale kapena palibe amene anapikula pa mitengo iyo ipa kwambiri kapena. Chifano amene anapikula kale pa mitengo imene achita bwanji. I think mafusa mene omwetikali tikufusa mwina machea awo ndi azinzawo. Certainly. Chabwino program yathu ndi imene yoyo nkhani ndikukwera mitengo kwa zinthu za izizi zalowera kukaunjikayu ndi zinakafika pamene papa program yathu iyi tilinaye nkhala mpando wa mavenda amene wanda Steve Magombo koma poyambirira ndinene kuti nduna yofalitsa nkhani amene so amayankhulira boma Honorable Moses Kunkuyu tikhala nawo mu program imeneyi panopo ndinawo Steve Magombo amene ndi chairman wa mavenda ku Lilongwe. Amagombo mwadzuka bwanji? Nende tukuno bwana. Inuyo. Indi tumoyo tithokoze kuti tili limodzi. Tili nawo so a gift trapeze modzi mwa anthu omenyera ufulu wa anthu mdziko muno mkulu wa bungwe leje la HRDC. Mwadzuka bwanji bwana Trapeze? Tadzuka bwino kaini. Indi tumoyo. Chabwino Honorable Kunkuyu tikhale nawo posakhalisa pomwepa ifuata yankhula nawo kale ndipo avomera kuti akhala nawo kuti afotokozera Malawi pamene nkhani ili. Komanso tili naye nzathu Layana Chunga ameneyu ali mu mzinda wa Lilongwe ndiye tinaona kuti ndipofunikira kuti akhale nawo program imene. So Layana ali kunsika kweniko kumene mavenda amagwirira ntchito yawo yogulisa kaunjikayo andi tikhala naye so mu program imeneyi pamwamba pa mtolankhani wathu Bernard Mhone kunzuzu komanso timaina okhandi Emmanuel Chilenga amene Chilemba amene tamulephera so gulu lonse la family watili nawo ni program yake ino koma pamwamba ponsewo tilinanu so inuyo omvera athu kumene muliko so chonde khalani pomwepo tiyambe ndi inuyo Amagombo ku Lilongwe. Nkhani ya mitengoyi ilipo mdziko muno ndipo ikuchitika mitengoyi china chilichonse chikukwera chimene chatsatsaye kuti inu yonozefike pamenepa ndipo mitengo inayamba yakaunjikayo yamba kukwera pakanthawi china chitika dzulo kuti no chiphulike chithupsa chimene chichifike pamene chinafika ndizotani. Ndathokoza bwana zangu kwatira kuti tidziwike dziko pa chimene supply. Yes. Chifukwa kuona kwathu ngati si yaisitoka anthu wakusoka free market
Yes. Tangokhala ifeyo kuti otsogolera kukhala papoyera kulankhula pachimene tinaona kuti tithokwanitsa lankhula yamba kulankhulaka tidalankhulapo nthawi imene tinkamvetsedwa kuti MRA ifana ikweze majute zomwe zakaunzikana. Nditakuyimikani pang'ono Amagombo simumveka bwino kwenikweni. Ndione kuti tingachite bwanji nkhani ndiyofunikira kwambiri. Hayi sivuto la inuyo yayi sivuto la inuyo ingodikirani pang'ono ingodikirani pang'ono. Chabwino tatiyeni tipitirire pamenepo Amagombo munayamba kuyankhula tiyeni. Pamene mundiva bwino? Ndikumvani. Chabwino. Tikunena kuti aiseyo ngati mavenda akuno kutoka supermarket kuyimira mavenda komanso mavenda amuno Malawi komanso mwina Malawi wonse. Yes. Tikuyamba akaza iseyo kutuluka kulankhula maganizo athu tidatulukaso ndiyo muchacha chomwechi pamene MRA ikafuna kukweza majute amakatundu omwe waso. Nthawi imeneyo kunali kuti katundu akadakhala kuti ajute ikulipiridwa pa mtengo umene paija imene macharges amene omalinga kafuna kuyika nthawi imeneyo ndiye kuti ife mavenda kunali basi kuferatu business zathu kutheratu tikadakwanisa pake ma business. Titanthauza kuti Amalawiso tikadakhala kuti takhudzidwa tonse. Ife izizi amadalira ndi anthu ambiri m'malo muno fa population yakulu ife ya Malawi ndi anthu opeza mocheperapo. Chabwino. Ndiye chafika kuti no yovichoke nyanga mofira chakuti kuyambira mu December lamo katundu anayamba kukwera modabwitsa. Okay. Ifeyo mmene mwaneneramu kuti kukwera tichachilendo panthu pamunthu wa business. Katundu akakwera timamvesa ndipo timaonjezera kuyenera kuonjezerako ifenso nkona kuti tichita bwanji kuti tipezeka chakudya. Koma kukwera kumene kunayamba kukwera kuchokera December kupita mwezi iwiri inoyo ndisi kumadabwitsika. Dabwitsika kwalero nkotani kumachitika pafupifupi tsiku lililonse kukwezako komanso pa tsikuko zinatochitika kawiri katatu pa tsiku. Ndiyefeyo ngati ifeyo mafikiridwano tsopano ndi anthu athu kuti macheya zikutere kuti poyamba zikumachitika changu December lamu ifeyo timapitako kumashopu nkumakafunsa pati tinawo kuthekera kumene kuti mapita kumashopuko ufikafunsa ndichifanya nimwakweza kukambirana nawo kumapeza uli mpaka na avesa nkutitsa kuti ma percentage dina. Okay. Anthu amagula koma mositsitika momwemo nthawiyo. Mu January February zafika poti mpaka na kumapezeka kuti lokweza kuja kuchuluka ndama zake zija zotiso ngati mtsogoleri songakwanise sochita control kuti anthu aja achotsereso iyayo kuti anthu akwanise kugula. Now anthu aja atafika po matifikira mwezi uno ndi pamene tinaona kuti nkwabwino ife machairman kuti ndili ndekhe ndili ndi machairman anzangaso. Yes. Amene tinakhala basi nkuunikira kodi chinthu ichi chimene zikuchitikiramo tili kuthekera kuti anthu athu amene akudandauliramo kumasepenga ngati mavendeni achefeso kudzithandizapo. Tingatheke kuti titakuthandizapo mpaka na tingachita achiji china chake inezozo zimene zimatisisetiyo pa meeting yathu. Ndiye titaziona titadziyerekeza dona kuti no ndizothekera chimene tingapange ndi chani. Sikunyamuka nkuyamba kuyenda pansiwu just kungoti bora nikuyenda pansiwu no. Yes. Koma tilembe makalata ndiye ndikutsimikizireni kuti tidalemba kalata imene tinayilemba pa 13 February. Kalata kalata idatumiza pa Minister of Trade. Yes. Competitions and Fair Trade Commission. Yes. Imene machito kuti CFTC. Yes.
tinatumiza kulongo district commission kwa DC, tinatumiza kwa chief executive Lero city council, tinatumiza ku Malawi police service. Onse kuti natumiza kuti onse wawa adziwe za magulu amene kukumana nawo. Uma kumene setu dadziwa zoti ndiye kholo lathu ndi ku minister of state. Ena onsewa inali kuti kope. Now, iwo atikaendera kalata ija kukasiya ndinakasiya ndineyo kalata ku trade iko kusiya kope inaso kudindisa nkurenga yanga useko ndimavita so ndimomwe moso majeno so kunaso bele nakasiya sorry for that MRA. Oh, okay. MRA inati kudapasa kalata yawoso kwauza somawo wabagama. Now ndimasiya kalata yo kurenga so yanga kuti adinde ngati chitsikimize kuti alandira ndipo alandira. Correct. Ndipo mkalata yathu idalemba kuti muti yanke mwachangu sindaize masiku mumati akuyankheni inuyo kalata yo mafusa chani kalata yanuyo mumalemba kuti chani ndilongosula fulumirani nthawi yapa wireless imakhala yochepa. Okay, mutu wake dalemba kuti madandolo chokera kwa mavendo kulisa zakaunjika. Ndio mutu wake ndule. Okay, chabwino. So mumachita set out madandalo onse amene wakukwera mitengo ndi zina zoterozo. Tidaika kwa mbili mutu kujana ndi kukwera kwa zamike. Yes. Zina kwa mbili sida zichule. Kuma nali mutu uno mene tinangu tidaurucha kwa konfo mutu wanala kujiwa kare. Okuzana ndi zovala za nkati. Chabwino Jato zina election zimene zikande. Inde. Chabwino, so quickly kuyambira pa 12 February mutatumiza kalata imene kufikira dzulo chakhala chikuchitika ndi chotani? 13 February. 13 February. Chimene mnangira nchatika kumbucha kumashopu kuja amakwelera kwelera bemite. Kumano sidi mayansi kwa kalata yatu sidi mayansi. Kunduna sikunabwere yankho. Timaye mlemberidwa ngati kuchokera kwa sendi za last field kumangu resusa kuti kodi malisita ndilive so tinaorganizira koma yankho lobhiliza kupaziza. Right, kufika tifike pa dzulo sopano? Dzulo mpamene sopano tiyambira padzana. Okay, yes. Tinaitanisa msonkhano wanthu wose. Ifeyo ngatasogolera kwauza mene tayendera zimene tachita anthu akamatipeza kupereka report. Anthu titaawulizanthu anazalilangula kunena kuti msema cheya kwa chimene tipange tilowere kugoma kwake ndi ku parliament imene tinalowera groli jasopano tinapita kumene kuti kusikimizireni pano mopanda chikalata chopempha kuti tikubwera kumene kwayi. Yes, funso limene linalipo kuti kodi ndipiti umene munapempha chilolezo? Tinambandika basi. Okay, chabwino. Tumonga na oli. Zoonadi. Mutafika ku parliament kuti zifike pote atuluke nduna zingapo chinachitika zinakhala bwanji? Very quickly, briefly. Silingamene kuti zinakhala bwanji akuna seti nangoona ifedi mafuna anduna azamalonda. Okay. Nduna azamalonda anabwera ndanzawo. Chidule chake chikhali chimene. Okay. Pomaliza panopono zili pati chifukwa taona usiku kwakambidwa zambiri ya imitengo ikubwerera ku December ogula ujeni akuti mavenda tayapasa forex ochita import tayapasa pamene tili pano ndi chani chili pa ground? Ndingonenaso kumbali yamene anabwera ndonamo momwe changu anabwera sa aphungu ena. Okay. Aphungu ena amene anafuna kuti so alangule ndi wina so bungo lena koma sitinakana kumenezo. Okay. Ifua tunaganitsitsa kuti wina lese sange mele kulankula chifukwa kuti sitipanga ngati kandale. Tinakana kumenezo. Munangolola nduna zokhazi. Sote mkala kati nali hivira kwa ndonao. Ndio mwenye jejidiga nitakuti. Matijani, mtadikirani wanda mafusa uli apungu atamene ho. Ambali ya boma kapena ochokera kutsusa boma.
anabwera ina ndo taboma. Okay. Ndipo naakaniza kuti usisonkhano wa ndale asakuyankhuleni. Inu mangofuna kuti akuyankhuleni ndi aboma ukachifwa chani? Ya, kifanya kuti ndamune dala mbela kala ndipo patoro mune kungatuke maya. Okay, chabwino pitirizani. Ndino jidwe zake nchimene jogo kuti ndonadi katundu yotia tiyamba kugula lero mitengo yambira mu December la menda nemera. Katundu mitengo meru nkagula December ndi mene tizigulira kugula panopo. Kutanthauza kuti ya mu December inali bolako. Ya bolako. Mwina bwaji ngokumbukira ngati mungakumbukire mtengo ubero chitsanzo mwina cha bero ya ana imene imati pano yafika pa 1.4 million mu December inali bwaji. Ngona zinali chama 800 ya kusindikisha message panopo inafika most 1.4 million. Okay, ndi imene inachulidwa kwambiri. So pano panali funso lina la changu kuti kodi mukutanthauza kuti chiyambire ndi cha December kufikira panopo anthu sana pikulepo mabero wa. So pano amene amapikula kale mabero amenewa pamene mitengo ikubwerera ziyathera bwanji? Ala. Amena maoda amwenye ya anthu inu kodi inu munasira tumavenda kupikula itakwera kufika pa 800 mtengo wa December lawo. Venda atu business sura na sira hapo. Kama jita Amapanga kuti mtangeza koje. Okay. So kunena kwina ndikonena kuti inu mwakhutitsidwa ngati mavenda ndipo mukubwerera ku mabenchi. Kwambiri ndipo lero tikala Amapanga mabizi. Ndipo kuti tsana tsegule padakali pano amasegula nthawi zanji. Pano panopo tsegula sanga saenda kusanga business fa. Tena kuti ijite find out mitengo anthu akamapita izika kala yeri yedzinga kuti inali kuti pasakale confusion iliyonse. Ya tanthauza kuti mwina chama 8 muno pamene tikhoza kuziwadi kuti mitengo ijadi ndi imene yoyo PK. Yeah, ndi manayi mene kukhala sandi kumano watu wena kwadzitsa mene zaendera kufanya kuti mamiti amalizika nthawi yakuti ndete nakwaita sadresi anthu chifukwa sidapanga adresi anthu unada. Yeah, ndizoona kwambiri zimenezo. Ndinanena kale kuti inu mukuyankhulira kuti kodi panopo mwafika ku ujeni ku malo antchito panopo? Sinafika kale ku office. Okay, very good. Yeah, chabwino. Ndi office bige ine malo antchito. Yeah, malo antchito ndi office. Workplace chabwino. Ndikutokozena Magombo ukhani pomwepo chifuati dakacheza program imeneyi. Wanda ndi mmene tu zinaendera dzulo anthu ndi pamene afika chinthu chinaphulika ndiye akunena momveka bwino apapa sana tenge so kuti ma apply ngasi mukamayenda mayenera kuchita apply ku ujeni kind for clearance kind for information ku city police kuti anthu anangoenda and anapita zafika pamene papa. That's the position. Yeah, I think koyamba they seem to be very coordinated. Yeah, organized. They are organized akupanga bwino. That's the beauty I think mukakhala kuti munthu mupanga zinthu ngati gulu as an association. Alright. So ndikuti awalinda association yawo you can actually see kuti engagement inayamba mbuyo mpaka engage ndi mahofera ziwa asanafike poika madandaulo awo. So I think iwo ano pamene zinapweteka ndi pamene anakasiya kalata zawo pa 13 February 12 days later in 25 pa lero Dzulo pa 25 sanaone any movement which is now another problem imene tikuena kuti titani tipange kuti kodi do we prioritize my issues akamabwera kapena zomwe zija business as usual. Auda mafusa uda asake mani city ajambule abwere nawo pamene anthu amene apasa wanda udindo they can quickly go ukaona zimene zili pa ground versus zimene anthu akuyankhulazi. So kamene kaka kankhalidwe kamene kaka look at now mpaka na pamene zinafika Dzulo pamene anthu amaina kuti asate madongosolo and we must insist people are supposed to follow procedures but sometimes anthu amapezeka kuti they are left with no choice amaona kuti sakutimva kuti tinga how do we cry out
with the loudest voice to draw somebody's attention, it gets to this. It must not. You know, palingani zosiyana zochulukira apo mafunso apa kodi zinatheka bwanji zimene kuti Dzulo aende anthu amene wandukaonetsera mkwiyo wawo pakhala pakukanika kutichitira mademo organized mulilongwe momwemo amafufutidwa asanayambe apa machitika zambiri kubwera zikwanje ndizi izizi ndithu panalibe uima kuti naona apolisi anali kumene kuwatetezera anthu mpaka anaenda. Yes, because I think anthu wana ndi cholinga chabwino. Fama demwe na jama zalowereranso anthu ena azolinga zina. Can you actually see kuti anthu anakana kuti anthu amene sanga apase mayankho asalankhule? Kodi kuti okwaphungu amafuna kungokwera pamwamba pankhani? I don't know. Maybe we should ask them. Kuti mafuna mwauze chana anthu. But iwo amaziwa kuti kudanga tipase mansa zathu ndi ndani. Exactly. So they were targeted. They knew exactly what they wanted and from whom. Pali ma lessons ababa. Yes. A gift trapeze ndikube muli line. Yes. Very good. Awa ndi mkulu wa HRDC bungwe limene aliyense akulidziwa bungwe lomenyera maufulu anthu. Nkhani iyi trapeze imene yachitikira Dzulo kuzafika poti kufika pamene inafika pa anthu ndikuyenda no authority from anybody ndikukafika kumene amapita ako ndikukumana nawo abomawo ndikufika mpaka na a solution temporary might be ndikupezeka nthawi yomweyo. Comment yanu ndiyotani? Choyamba ndayamikire atsogoleri onse amazembe amene anapanga mdibidi umenewu ifo chakuti ufulu wachibadwidwe kamanena ufulu wawo ndithu umakhala otero anayenda ndithu mantendere ndikukapereka madandaulo awo maso izinso zikusonyeza kuti Amalawi tikudzuka ifo yakuti sitingamangoyang'anira zinthu zina zikuonongeka popanda ndithu kulankhula ndi kulankhula kwina kumene timanena tikalamba nkhani ya maufulu ndiyopanga zionetsero zabata apapa ndithu Amalawi ambiri atengerepo phunziro kuti amangoyang'anira zinthu zikamaonongeka komano chachikulu chimene nimafuna ndinene pano kuzachitika Dzulo ndi phunziro lalikulu kuboma chifukwa chakuti ukaonetsetsa economy yathu yakhalasa kuyenda bwino muzaka 4 zapitazi ndi Amalawi ndithu akudandaula komanso anthu osiyanasiyana akhala akuyankhula kuti zinthu sizikuyenda mdziko muno katundu akukwera mosiyanasiyana mukaonetsetsa nkhani ya economy sikuti ni nkhani ya maberero khachi zinthu zambirimbiri kaya buledi kaya mafuta kaya chimanga chimene zinthu zambirimbiri zikukwera tsiku ndi tsiku ndiye aboma akhala kuwuzidwa komanso apresident amayembekezera kuti mwina akhoza kulankhulapo mmene amayankhula kusona ku parliament kuti boma lawo litani makamaka kuti mwina lipange cushion anthu amene akuvutika kwambiri komano chachikulu mukayionetsa nkhani imene ndithu ikupereka mauthenga ngapo choyamba nchakuti boma ndithu akhali kuyang'anira zinthu anthu ekali sapanga zinthu mamachawo decision making very bad boma mukaonetsetsa ndithu anena kuti anapereka nkhawa zikalekale komano mpaka pano zatengera iwo kuti mwina aopsezedwe kuti ayankhe madandaulo a Amalawi chimodzimodzinso nkhani ya economy akunena kuti Amalawi ambiri akulira akuti economy sikugwira komano mukaonetsetsa palibe ndondomeko yoyenera imene boma ndithu lakhazikitsa imene ingapange cushion Amalawi amangodikirira kuti ena alankhule azipanga react ku zinthu zama emergency ineyo takhala kuti kulankhula kumbuyo kuti a president akanayenera ndithu kuchotsa nduna zimene sizikugwira ntchito yake anakayenera kuchotsa atsogoleri amene sakutha ntchito yawo mathekedi yawo chifukwa chakuti Amalawi ndithu atopa andimuona kuti chitsogolo Amalawi ndithu ambiri akhala ndithu akuuka chifukwa kuti Amalawiwo ali empowered akudziwa mavuto amene akuchitika mdziko muno komanso akudziwa udindo wa boma umene angachite kupita chitsogolo ngati ena afe tikudikirira kuti anduna a finance amene afuna apereke budget yawo awo na ndondomeko yoyenera imene ingathandiza Amalawi ambiri magulu osiyanasiyana ndithu akuvutika ngati satero andunawo ndithu ndiye kuti alephera ntchito awo asiye ntchito
koja kuti Malawi ndithu ambiri akulira pali zinthu zambiri zimene tikulakuza pa nkhani ya economy koma ndiyayamikire ndithu mavenda koja kuti apanga ndithu mademo awo matendere mosatengeraso kuti awa ndi andale kuti alowerapo zimene zinthu zimene zimafunika muzikhala ndi agenda ndi agenda imaoneka kuti anthuwa ndi agenda awo apanga achieve zimene ndithu amafuna zimene zizi zachitika Dzulo kuti anthu paokha ngati gulu la anthu ogulisa basi kungoganiza kuti tiye tipange chonchi osadaliranso munthu kodi pamene pa mabungwe ngati anuwa ntchito yanu idakalipo chifukwa funso limene likuperekedwa ndi lokuti inuyo kulizi mmene mwanenera kuyankhula kwanu kuonesa kuti mukuona kuti pali mavuto akuluakulu pa ground ndiye sindikuziwa kuti kaya ntchito yanu ndi imene yoyankhula komano kuti zafika poti anthu paokha sakuyang'ananso kuti kuli bungwe lanji akupanga pa mmene mwaneneramo kuti zikuonesa kuti anthu akudziwa maufulu mabungwe yanuwa ntchito yake ilipobe ndinene pano kuti ifeyo mukationesesa chimene timafuna HRDC timafuna kuti HRDC ikhale mwa anthu kuti anthu akhale empowered kuti azitha kulankhula mwayokha azitha kupanga demand zinthu ndiye spirit imeneyo ndimene ndithu timayifuna kuti ikhale mwa anthu osati kuti mwina azitengera munthu mmodzi kuti azingolankhula kudziko lino ifeyo ndipokondwa kuti zimene ndithu timafuna mbuyomo kuchitika kuti anthu akhoza kuima ndinenenso pano kuti 2019 mwina anthu anayiwala kuti pangeka za COVID kuti kuli lockdown nalinso Amalawi ena mavenda anapanga mademo mwayowoka ndilande kutsenza ndiye ifeyo ngati HRDC cholinga chathu chenicheni chakuti Amalawi azitha kumalankhula mwayowoka azitha kumazipanga organize mwayowoka pamenepo ifeyo ntchito ya ndiyophunzitsa Amalawi kuti ndithu azitha kutanthauza atrapezi munthu akumveseseni kutanthauza kuti ntchito imene munagwira tiyelekeze ngati 2020 kwatsogolera anthu panopono ndinu okhutisidwa kuti zipatso zake zikuoneka nde inu mwakhala pansi kwasiya anthu kuti apitani kusogolo zimene timakuphunzitsani ndi zimene zizi ifeyo tinene pano kuti imodzi mwa ntchito imene timagwira ndiwaundikira Malawi kudzera ma demonstration komanso ngati HRDC sikuti ntchito imene timagwira ndi amademo yokha ndi ntchito zambiri ufulu zimene timagwira yes of course mwina akaona kuti mwina sikupanga mademo sikuti kapena takhala pansi tikugwira ntchito yosiyanasiyana yokuphunzitsa yolimbikitsa maufulu tikumapanga za maleba pali anthu mwina maphwanyidwe maufulu osiyanasiyana kuwapezera maloya ndiye ntchito ya maufulu sikuti kupita kusokoka chabwino ifeyo tinene pano kuti ntchito ndithu tikupitiriza ndipaka tikulankhula pano kuti tikokondwa ifoya kuti Malawi makamaka nkhani ya maufulu ya democracy akuimvetsa zikomo kwambiri amuyimire pamene popo akutero akutero aujeni atrapezi wanda quickly I think I agree with him kuti tiunike nkhani za chuma chathu tajatasira black market kuti khangati ndazichiyendesa black market kuchita dictate mitengo chifukwa chamene ma exchange rate akuyendera so we need to actually look at good economy tikuyenda bwanji policy consistency policy failure patipo how can we fix it kuti pasamakhale ma inconsistencies ndi failure for me that's the biggest thing tikakunza kumene kuko it will trickle down kwina konseko atrapezi kutanthauza kuti inu kumene mukhalako mukuti mukudikirira budget imene itulusidwe ndi anduna mukukhulupirira kuti zimene zituluke mmenemo ndi zimene zibweretse mayankho ku mavuto amene mavuto ali ndi mayankho ndinene pato kuti mavuto ali mayankho ono mayankho ndofunika kukhala ndondomeko yoyenera one timati short term 2 mid term 3 long term komano mbuyo mosemo itakhala yakuti amatha kubweretsa ndondomeko komano sichitika sapanga implementation zero chabwino mukhale pomwepo Bernard Muhone kuzuzu kodi Wayana uli pa line ine ndili pa line ndithu nditi yambe ndiwe Wayana although timaona ngati kuti it's quite early mmene amalankhulira magombo nditi kupatsire zili bwanji kumeneku anthu akonzekera motani kuti lero agwira ntchito mavenda after success ya victory yawo ya Dzulo so to speak
ndikuthokoze Patrick Ankwatira komanso Wanda Msisi amene muli mu studio mwathu ku Blantyre. Ine ndili ku Lilongwe maka ku free market ndinalawira ndithu kuno ndipo nditafika nanenso nimaona ngati ndalawira kwambiri ayi ndaona ndithu Amalawi atanyamula mapero awo kubwera kuzayamba kusegula. Ndiye pano ndimafuna kuti ayankhule okha. Mwina nangasiti kanfandache atikafandia anthu ena anthu amata mwina zokochedwa koma awa ali apa kusa malonda awo. Yambe ndi achimwenewa ndikupaseni moni kae mwathuka bwanja chimene. Ndatukupina kae ni bwana. Ndazukanso bwino. Tafotokozerana Malawi kuti kodi chikuchitika ndi chiyani. Chimene chinakupangitsani kuti dzulo mpaka na mukaende kwafika ku nyumba ya malamulo ya parliament ndi chani kwenikweni? Zimene inalengisa kuti ife ngepo kuya zimene ziri kumana nazo kuno ku free market akapanga nkhani ya katundu amene akukwera kwambiri tsiku ndi tsiku katundu akukwera tsiku ndi tsiku zimene zikutipangisa ife kuti tidziva kuwawa kwambiri moyo wathu tsiku ndi tsiku. Ife ni mavenda sitimagwira ntchito ayi timadalira bizinesi yomweyi ndiye iwowa zimene akupanga sizoti akupanga chani. Mukamati iwowa mothandauza ndani? Wenda anamva aboma tsopano tunena aboma ngati nduna kwambira tiyambira apule zinti izo iwo akupanga chani. Akhala chete sakuyankhulapo zoti ndalama ikugwa mudziko muno sakuyankhulapo zoti zinthu zikuyenda bwanji mudziko muno sakuyankhulapo. Angona iwo kuti zawo zili bwino koma zoti anthu malo pano tikufinyika iwo sakutani sakuonayi. Pamene ndimacheza nanu tisangofika kumene munandifotokozera kunena kuti sikulola kuti andale alowererepo atengepo gawo pa zimenezi. Tatifotokozerani kwa mnanena kuti andale amafuna kuti alowerere koma mnakaniza chinachitika nchiyani? Intero mene nyamuka dzulo kupita kukapanga mademo dzulo kuti ku parliament panali andale ena amene amafuna kuti alowerere pamene zinthu zikukuza ndale imavenda ndamavenda zinthu zosatacha andale ayi. Ife tinakanikisa timaye timafuna ndi anduna amene amaona za malonda amene ali asosini gwengwe ngamene timafuna kumene koko ku parliament ndi agwengwe adi kuti yankhula pamene panje koma zimene yankhula agwengwe zopanda zeru kwambiri ndipo agwengwe amaganiza chani akamayankhula chifukwa chimene anena kuchita agwengwe sikumene kuti anthu aja alande malaisesi ngati alanda malaisesi pompano ayi. Agwengwe ife chimene timafuna ndikutsitsa katundu asitentengo katundu amene ife timaoda mapelo akwera kwambiri. Ife lero December timatenga pa 600 velo koma patiunera pano pa velo lasika pa 1.2 million lalede zitu ineyo ngati ine ndikuyankhula pano ndimatsekula maandaweya ngamene ndimatsekula panopa loko awanda chicha andipeza mabenchi panga ndili mabenchi panga amene matsekula kakuyo ndiyeno awayana chunga awanda ali kuno asosini gwengwe ndikuruza ife kuti mtengo wakatundu yorani wasika osati kuti talanda anthu malaisesi yanchana ayi. Chabwino ndimalize ndi chemwali apa nangasi gender balance masiku ano azimayinso nawonso akukhuzidwa ndi mavuto amenewa. Mayi inu mmagulisa chani komanso nkhani imeneyi yakukhuzani motani? Ine ndikhuza nkhani imeneyi ngati ine wakaunjika sinaphunzire sikulu ndimadalira kaunjika makolo anga ana anga achibala adalira ineyo kuti ndimapanga business ndibe kwina kothawira ndekupembezodisa katundu tumagula mokwera kwambiri kumapeza zote msitu ndimati magule ochokera December ukanga dziko lino libe mtsogoleri ikafika kumene kuja kuti kwache kugwada ino lero mawa tigula mtengo wina masana tigulanso mtengo wina chifukwa chakusowa ndalama zakunja nkumati pakuti mugulitsa ati ndalama zigulitsa ma black market market ndalama amazitenga kuti ngati ku bank zikusowa ndipo pamene popo ndilokhudzidwa ndi boma chonsechi tikuchokera ku boma chifukwa machina amwenye tikafusa akumanena zoona kuti boma limene likupangisa kuti katundu azikwera mtengo tsiku ndi tsiku. Ndiye lero takuonani kuti mwabwera kuti musapange malonda anu nanga kuti achitika kunena kuti mwina mitengo sinasike mwakambirana kale kuti mwina zikhala motani? Adzoza kupanga mademo kuti atitsitsire mtengo katundu tinapita ku parliament ndinokakumana ndi nduna ya zamalonda asoseni gwengwe zimene anayankhula poyamba ndizopanda zera malanda malaisesi anthu obwera ngati apamu machina kodi amatiti zikaoda kuti katundu momota atitsitse mitengo zithandizika kudzera munkaunjika momwemo
ndeiwo zinayankhula zinakhanga zambisa phokonso chifukwa zinali zopanda nzeru waja alibe zokwanisa imene titawanyoze kwenikweni koma tikambeza nkhani zenizeni zimene zikuchitika mwina popitiriza mwina panaliso amayi ena omaliza awa khangati anyamukanso singomaliza apa kuti kodi tinaona kuti kumbuyoku kwakhala kwamabwera anthu ena mwina azikwanje wina amandifotokoseramo muno kuti munaopsezedwa kuti iyayi mukayenda lero iyayi anthu ena mwina kupangana china chake koma inu simunalole munanena kuti izi sizandale ife tipita ndipo sitikuopa wina aliyense sakutifotokozani mbali imeneyo kuti kodi chimachitika ndi chani ndamva kuti anthu ena azikwanje amafuna kuti akuopsezeni Dzulo. Iyo ndio ndingani ndiyoona azingwanje amene amaopsezaso mbuyo mwandale iyo sana kwanza kuti atiopsezise koma ife tinanenesa kuti lora standard ni mavenda modi wanakangoyerekeza kuti abwera azingwanje kuti atipeza ifeyo kuti kunakhaza utani ifwazi kwanje sura nakapula kani sai fa ndaenda atu matemo anga ndira ntambo aja naja akuposa ifo ife ndali gulu mameli ngai mutupili antambo aja yo ndipapo malo kana rini uko kuti apolisi aja lowelela mbesa uzija za eti agasuyi apolisi lana kasema family yao bezuri ya asia ndo amasi ifo ife tunali ya kwambiri ya toko kuti ya nasunga bara ifo tunasunga bara temati mafuna ife arundu watu asije edoyense ngari kimele makoda kadekale uji ngati matumatenga peo yambe sokoda kutengusa ngode kwa kimele na kukuti kuyambia disingoti ngati kwa December kujibika kwanza bana kujibika ndizopa komatu dibidake ya tuni kize kuti ababa nda akunku ya ndi sinku abone sinku muri barabe ngene mwankuya Dzulo jakubale michikuja ikire rukube mbani maulemu ngakwaso maulemu ndino bese nakora kimwe ndinga rumi yankwepo ndinojonjera kwambiri bakapano ndese lokero ndona kwezi chema kuti kainiyo kwezi ndizojonjera kwambiri nena kale sachita atake anthu akomati thokoze kwambiri ndipo pano pamene pike ndiyankhula ndini amalawi awiri wa kuno ku free market kulilongwe amalaiso ambiri amusika muno atizungulira koma pa nthawi ino ndiperekenso bwanji ku studio kwa inuyo akwankwatira kumanso wanda msisia zikomo kwambiri Bayana mwachangu Bernard Muhone kunzuzu anthu nkhani ayilandira bwanji akuti bwanji kumene konso mavenda walipo thokoza kwambiri kabwino abafona leso ndili ndi mavenda ngabo nde chamba tujwe zina ndi Kennedy Moroshiri ya nimakusha sabato kuno ku line ya Petro kabwino nkhani mukuona bwanji nkhani imene shiri bwinea wani matemo wangu na banga ntu wafana la kisi kwanza taku likongo masika achikuwa chaupera katungu ipo seandu na mwaya ngamura ipo kandu mena ngapa libe sione anga kuchokira mu tima kuti amalawi wangadalire chifukwa ndimena angira ndi zinthu palibe chingatani chingasinthe chifukwa choti munthu kumulanda license ndi kuti watanga solution apo kuti timaonongaso zinthu kwambiri chifukwa license yomene mapangisa iye kuti apita katani akaode ndi imwe mwamulanda license munthu chayi apita bwanji kuoda katundu kunja pamene license yomauta wamulanda zikhala ngati chimodzi naso yangu azingokhala m'Malawi muno kumapanga zinthu zakuti zakukula katundu azingokwererapo naita azingokweza katundu kuposa kupita ukaoda nasapangira kuti katundu ati asise mmene mufuna ineyo awo ndoti katundu kusisa iya katundu okhala kumamuchi chifukwa solution yokusa katundu sikulanda license ya license ikula katundu pakochwa ndi yani kuma solution ndikuti ndalama iyo ipezeke kuti akhale ngati mina dola aziyipeza mwachinga kwati iyo tinoyerekeza iyeyo asakupita kwakula tani dola ija kubanki sakugula kubanki yani akugula peru kwandani wakamu black market kwa mu leto mitakuigula mukwera iyo sikugulisa amene takusisa mwatani mukwera pasana kugulisa muchipa kuti asangalasa amalawi ya iyo amene takusisa mwotula malinga ndi mwatani odera iye kunja the solution inali apo ndoti iye angopanga music kuno kuti dola itani ipezeka abo angopanga solution ili imene okay ike mwina ndingomesa ndawa wakuoneka kuti inosonda venda ngataje ine venda koma ndinokuzimba zimene kuchitika ineyo ndinene moona kuti zipita chita mavenda Dzulo kulilongwe ndi chiyambi chabe cha zimene zingachitike m'dzikomo kutsogolo kuti tsakuona zoposa atata so ndisainonera kuti tsaona enough is enough amalawi tatopa ndikuya mtengo kwa zinthu
katundu yekha wakaunjika mavenda amene wakwera iya mulimu chilichonse panopa chokwera mtengo ndipo kwera mtengo kwache zinokwera deile linguke deile mwana kuti mawagula sopo lero gwesale mtengo wina apite mawa mwana kumagula sopo yemweyo mawa kapita mtengo wina ndingopitirirabe mangokwera ndiani takuwa pano mavenda awa ndichambichabi chimene apangasi so kwa kutiona zazikulu kuposa apanga ike akutero ena kuti ndichambichabi chimwe tachita kulilongwe chabwino ndikuthokoza kwambiri Bernard Muhone kunzuzu mayankhulidwe akuoneka kuti anthu pali mkwiyo wina wake pike ndimangofuna ndibwerepo ete kuti awawa akulilongwewa I think is just a representative sikuti ndikulilongwe kokha ogwirizana ndi zimene aonena wewa kunzuzu yeah but my point is kodi amene agule achita revert mitengo ya December wa akhala kulilongwe kokha kapena the unduna uonaso madera ena because mena nera enawa mitengo ikukwera atu si ya kaunjika yekha. No, that's correct. Actually apapa ndikulande mawu Nelson Gonjani kukasungu ulipo ndilipo PK kaya kumeko kwa sababu mwanza kwa chabwino andikupase 1 minute uchezepo ndi 2 minutes uchezepo ndi Malawi background tikufuna tichite establish the fact that zinthu zisikulilongwe kukhako zikukhudza amene amayankhulira bayana akuti bwanji kukasungu ndili ndi mmodzi mwa Malawi amene ndampeza pa shop imene amaodeserapo katundu yocheda ya dhabu kuno kasungu muna ndifuna ndimomva kuona kuti kodi mmene ili mitengo mkatimu ndi mmene analengezera Dzulo nduna pambira mwa mbuza sinanunji lawo ndine Alex kuno kasungu ndimafuna kuti tingothokozako pa madandaula amene anapereka mavenda akulilongwe wathokoza kuti mwa kuti anafuna kuti atiyimirire ife tonse mavenda kuti tione kuna kuti mitengo isika bwanji komano ngati andunawo anazalankhula zinthu zoti kuti awathandiza Malawi asalankhule zinthu zoayika anthu kapena kuatsaya kumaso angozilankhula koma alankhule zinthu zoti kuti Amalawi awathandize chifukwa bado Amalawi akupinjika ndi Amalawi ambiri amene akupinjika sikumapere kokhako komanso ndikumashopu komwe akupinjika kwambiri ndimafuna ndimve kuti mitengo imene mwayipeza mkatimo yatika kutenga ndi zimene zalengezedwa panopa ife tikusakala kuti pakuti atiuza kuti mitengo imene ati tinkakulira December atiuza kuti chiyambaso gulaso yomweyo ndimafuna ndichesa ndi amayi omaliza amene adikirira kwambiri ndisawapere ufulu chambiriza tepaseni zinanu machangu kwambiri ine ndine palombe makuno kasuku limapeka ntinawo kuti akwenye ndizoona Dzulo mavenda akulilongwe atimenyera nkhondo isomanga mavenda nzawo mwakasuku kwena kuti katundu wadula ndipo ndizoona ndiye tili mkati mukamba kuti katundu atichipisira panopa tikuyamika kuti katunduyo tilipira mtengo wa December nawo chipirako mtengo ndipo tikupempha bomalo kuti nduna yoona zakaunjika asakutipaka chinyengo koma atitilize mtengo umene uwu ife takalamba tikapile kubhala kokabila chimuka ulisa kalamba tikufuta kutipaka business tikupuzana skulu isala mkaunjika then yo anbuda kutimenya ufulu ufumeni matimenyera kupitilile ndipo tikuyamika zedi anduna watimenyera mkondo plus mavenda akulilongwe chabwino ndikuthokoza kwambiri Nelson Gonjani waitha kwambiri kuapeza anthu peni pamalopo wanda uundu mboni akuti na dapu kukasungu mitengo yatsika back to December auza kuti agula mitengo ya December yes palombe mwaimva mene yanenera pa atimalize ndi trapenzi kodi anthu ena akukhala ndi nkhawa ndi kutsutsana ndi zimene boma lalamula kuti achotsa alanda ma license inu mukuti bwanji imene solution imene imwayilandira bwanji yolanda ma license lero tikumva kuti no mitengo reverting back atrapenzi mlipa line okay atithawa so wanda imene itima izatoka pamene papa ndimafuna kuti aunikirapo kuti mmene zafikira apa chifukwa zinthu zinaphulika ndiye zatheka kuti atakumana akambirana azalanda malisensiyo mitengo ndi kutsika funso limene likubwera ndilonena kuti katundu amene wakwera simabero okhawa sikaunjika ikhawa kuli bread kunja kuno kuli mafuta amene kuli majalini kuli chimanga kuli chani kodi njira imene iyi tinene kuti ndi njira imene boma liti ligwirise ntchito across the board kapena izi zachitika kukaunjika kokhako ndi ngati zili kukaunjika kokhako anthu ena athandizika bwanji funso
funso limene akuyena kuti atiyankhe andinenso ndi funso lomwe lubiki tipepese kuti anduna aja sizinatheke kuti abwere because iyi amanena muchizungu kuti is a tip of an iceberg ndi vuto lalikulu mitengo sikukhazikika kamnusu kokha kamnusu kokha ine ndinapita ku shopu inake amandiuza kuti mama uli wosaka matsegula shopu iyi akumakweza katundu amayankhula zimenezo ndani anthu amushopu andiuza kuti amwene tikafika panopa tisanatsegule kuti anthu ambe kulowa tumayamba kusintha mitengo mu system mwathu Dzulo lomwe in one of the shops which is true because utati muone ngati pali anthu information imene akugana kwambiri masamba michezo amajambula mitengo ya zinthu kaya vana kaya mafuta cornflakes mitengo ikukwera zija zoti kumanena kuti zimene kunena zija kuti palipo munthu wina amene akupanga chidwi kuti zimene zizi chifukwa ngati mitengo ikukwera adi ndi ma justifications then there was no way tingangopereka lamulo kuti bwerani ku December actually pamene pali funso lonena kuti zikutheka bwanji kuti alamula kuti mitengo itsike ndi atsikadi ikubwerera ku December chimene chinachitika kuti ayikweze because was there any justification yokwezera mitengo yo then why are they taking it back to December? That's why pamazakhala element yokuti pali anthu ena amene akugona pa ntchito chifukwa people are taking advantage kuti ndalama zakunja zimene timagwisa ntchito podesa zinthu sizikupezeka ndekatundu wina kuti even ali mziko momuno anthu akumamukweza ngati kuti amamuitanisa daily so those are my issues zokuti sorry wanda pamene nkhani imene is very interesting Dzulo ndimaonera nkhani panali ma traders amene amachitidwa interview pa newsipo amanena kuti ifeyo tavomera kuti mitengo tibweza ku December chifukwa no pali chitsimikizo chonena kuti forex ipezeka connection yake ndiitiyo katundu uyu anaoda kale because chifukwa chokuti kunalibe forex sana odeso wina no the problem imene akumanena kuti akagulisa amene ali naye ndekuti saoda so wina chifukwa chokuti ndalama akakaipeza pa black market higher so that means if they sell maybe tingwesezera kuti dollar yo inali pa 4000 ndi agulisa katundu uja komano dollar jakagula pa 4.2 it means sikwanira so kodesa so awuchitira to factor but if they are going to be provided forex pa formal market it means kuti aipeza pa mitengo yovomerezeka imene ili 1751 kwacha so pano ndipo pene pamabwera funso limene lonena kuti forex imene ikuchitidwa promise pano kuti ipezeka ndipo ma traders akaunjika apatsidwa imene ichokera kuti ndiye unazanena kuti abaja pali prioritization you'll be surprised what people can do at gunpoint I think you'll be surprised what people can do at gunpoint so should they be doing it at gunpoint? That's what I'm saying. Do we have people that are in control? Because palitu anthuwa ndi pali ma department nduna ma agency zonse zimene naziziyankhulisana you may have a minister sitting at the top koma kuli chi structure chimene chimaina kuti chiziunika zinthu zonse kodi zizifika pa gun point kuti forex tuluke imene kutuluka inali pati munaibisa pati ndipo tuluzane zoona pano kuti machitidwe makweredwe akuchitika apa kunena kwa zoona anthu akubomawo chonde I think do something singateke kuti zinthu ziyenda mwantunuka tumene zimene anthu amanena kuti mukamba zoti in 5 months we're not talking about 6 months 5 months we're talking about today zimene makuza PK kuti we've surrendered our economy to the black market black market kuchita dictate mene zinthu ziziyendera so when economy run like that it can't it cannot ndi nkhani yovuta tipepese kwambiri kuti sizinatheke kuti tikhale nawo anduna akunkuyu amene ananena kale kuyambirira kuti tikhala nawo kumapeto kwake kuso trappings achokapo komano tithokoze kwambiri kwa Steve Magombo chair wa mavenda gift trappings ku HRDC amene anena kuti ndithu iwo ndiokondwa kuti amalawi akutha kudzuka paokha ndimafuna andiyankhe funso loti kuti mademo awo atheka bwanji ena aja amakanika of course he alluded to it kuti anthu awa amapanga zinthu ina komanso ana challenge awo wochita mademo kuti anakata yesi adziwa njeo sizinakakhala bwino timalizire pamenepo wanda ndakonda kuti adakana kuti anthu andala asalowererepo exactly at the end of the day that's the way interesting so it's possible kuchita sopo zinthu zimwana possible wow interesting omotu ndimene idaliri lero lino program ya Kulinji kukambapo kapena kuti kuunikira komanso kufuna kumvesesa bwino za zimene adayankhulana Dzulo mavenda komanso maminista pamene adakachita ma demonstrations akusakondwa kwa kukwera kwa business yawo ya mabero. Tikhulupirira kuti mwamvetsetsa zimene
afotokoza a chairman amavenda komanso anthu ena a misika yosiyanasiyana amene amachita malonda ngati omwewa, ndipo padakali pano iwowa akuti ali okondwa pokhapokha ngati boma likhaledi likupanga zimene lalonjeza dzulo pa 25 February 2025, kusintha kwa zinthu zina zimene iwowa samagwirizana nazo. Tachitani komenti timve maganizo anu pa nkhani yomwe.